femme damnée, à la pâle clarté des lampes languissantes, sur de profonds coussins tout imprégnés d'odeur, Hippolyte rêvait aux caresses puissantes qui levaient le rideau de sa jeune candeur. Elle cherchait d'un œil troublé par la tempête, de sa naïveté le ciel déjà lointain, ainsi qu'un voyageur qui retourne la tête vers les horizons bleus dépassés le matin. De ses yeux amortis les paresseuses larmes, l'air brisé, la stupeur, la morne volupté, ses bras vaincus, jetés comme de vaines armes, tout servait, tout paraît sa fragile beauté. Étendue à ses pieds, calme et pleine de joie, Delphine la couvait avec des yeux ardents, comme un animal mort qui surveille une proie, après l'avoir d'abord marquée avec les dents. Beauté forte à genoux devant la beauté frêle, superbe, elle humait voluptueusement le vin de son triomphe et s'allongeait vers elle comme pour recueillir un doux remerciement. Elle cherchait dans l'œil de sa pâle victime le cantique muet que chante le plaisir et cette gratitude infinie et sublime qui sort de la paupière ainsi qu'un long soupir. Hippolyte, cher cœur, que dis-tu de ces choses? Comprends-tu maintenant qu'il ne faut pas offrir l'holocauste sacré de tes premières roses au souffle violent qui pourra les flétrir? Mes baisers sont légers comme ces éphémères qui caressent le soir les grands lacs transparents, et ceux de ton amant creuseront leurs ornières comme des chariots ou des socs déchirants. Ils passeront sur toi comme un lourd attelage de chevaux et de bœufs aux sabots sans pitié. Hippolyte, ô ma sœur, tourne donc ton visage, toi, mon âme et mon cœur, mon tout et ma moitié. Tourne vers moi tes yeux pleins d'azur et d'étoiles. Pour un de ces regards charmants, baume divin, des plaisirs plus obscurs je lèverai les voiles, et je t'endormirai dans un rêve sans fin. Mais Hippolyte alors, levant sa jeune tête, je ne suis point ingrate et ne me repens pas. Ma Delphine, je souffre et je suis inquiète, comme après un nocturne et terrible repas. Je sens fondre sur moi de lourdes épouvantes et de noirs bataillons de fantômes épars qui veulent me conduire en des routes mouvantes qu'un horizon sanglant ferme de toutes parts. Avons-nous donc commis une action étrange? Explique, si tu peux, mon trouble et mon effroi. Je frissonne de peur quand tu me dis « Mon ange », mais cependant je sens ma bouche aller vers toi. Ne me regarde pas ainsi, toi, ma pensée, toi que j'aime à jamais, ma sœur d'élection, quand même tu serais une embûche dressée et le commencement de ma perdition. Delphine secouant sa crinière tragique, et comme trépignant sur le trépied de fer, l'œil fatal répondit d'une voix despotique. Qui donc, devant l'amour, ose parler d'enfer? Maudit soit à jamais le rêveur inutile, qui voulut le premier dans sa stupidité, s'éprenant d'un problème insoluble et stérile, aux choses de l'amour mêler l'honnêteté. Celui qui veut unir dans un accord mystique l'ombre avec la chaleur, la nuit avec le jour, ne chauffera jamais son corps paralytique à ce rouge soleil que l'on nomme l'amour. Va, si tu veux, chercher un fiancé stupide, cours offrir un cœur vierge à ces cruels baisers, et, plein de remords et d'horreur, et livide, tu me rapporteras tes seins stigmatisés. On n'a été si bas contenté qu'un seul maître. Mais l'enfant, penchant une immense douleur, cria soudain. Je sens s'élargir dans mon être un abîme béant. Cet abîme est mon cœur, brûlant comme un volcan, profond comme le vide. Rien ne rassasiera ce monstre gémissant et ne rafraîchira la soif de l'huménide
qui, la torche à la main, le brûle jusqu'au sang. Que nos rideaux fermés nous séparent du monde et que la lassitude amène le repos. Je veux m'anéantir dans ta gorge profonde et trouver sur ton sein la fraîcheur des tombeaux. Descendez, descendez, lamentables victimes, descendez le chemin de l'enfer éternel. Plongez au plus profond du gouffre tous les crimes, flagellés par un vent qui ne vient pas du ciel. Bouillonne pêle-mêle avec un bruit d'orage. Ombre folle, courez au but de vos désirs. Jamais vous ne pourrez assouvir votre rage, et votre châtiment naîtra de vos plaisirs. Jamais un rayon frais n'éclaira vos cavernes. Par les fentes des murs, des miasmes fiévreux filent en s'enflammant ainsi que des lanternes, et pénètrent vos corps de leurs parfums affreux. L'âpre stérilité de votre jouissance altère votre soif et roidit votre peau, et le vent furibond de la concupiscence fait claquer votre chair ainsi qu'un vieux drapeau. Loin des peuples vivants, errantes, condamnés, à travers les déserts courez comme les loups. Faites votre destin, âme désordonnée, et fuyez l'infini que vous portez en vous.